üks ratas ka ringi. Jaa, nüüd hakkab meel tulema, kui siit midagi muutub, siis paneks siia uus aeg, siis sellel leidan nüüd 20. Parem kui on pikk. Ajakaart ei käi. Ei ikka, jah. 30 sekki. Aitäh! Läksid sellele vastu. Sati võtt ise on, jah? Teeks teise ka minu. Parem kolm pikk. Meil ikka esimene. Parem kolm pikk. Trampliin ja kohe slaalom paremalt. See ei ole slaalom veel. Parem kolm. 150, trampliin kohe slaalom vasakult. Kohe slaalom vasakult. Vasak kolm. Siin, sorry. 90 parem 1. 220 vasak 1 kohe slaalom paremalt. Vasak 1 kohe slaalom paremalt. Slaalom. Paremalt. Parem 2 ja 30 vasak 3. Vasak 3. 40, parem 2 ei lõika. 70, trampliin kohe vasak 2 ei lõika. 40, vasak 2. 50, parem 1 ei lõika. 50, vasak 2 ei lõika. 30, parem 2. 60, kõige paremalt kitsas. Põige paremalt kitsas. 110, parem 2. 70, parem 2. 70, parem 1. Trampliin, kohe slaalom vasakult. 3 ei lõika. 150 järgi. Sikaan paremalt. 50 trampa, 30 vasak 1. 70 trampa, kohe vasak 1. Flat, siin on finish. 2 otsa lihtsalt. Kohe karistusi peale. See jõnn kukkus siit.